Au gadreva meu tukuni yalotaka ga vakalailai na noqu bula vakalekaleka sara. Na yacaqu o Sakiusa Veiwili, au turaga ni Bau, Vasui, Koro mai Lomaiviti. Au vakawati sara mai Nasolo mai Ba. Au vakasolo kina, vakawati kina. E cava gona qo ka e va tiko na luvequ. E tolu ratou tiko mai vanua tani, e dua tiko qo i Viti vata kei au na wekaqu siga edai. Au cavuta ga vakaleleka mai na yabaki 19 86, au curu kina na vanua ni veivakadodonutaki. Au lai cakacaka na vanua ni vakadodonutaki na ovisa ni valeniveivesu. 86 me yacova 87 au vakawati. Na 1991 au sa ciqomi Jisu kina. Ena loma ni lima na yabaki qoka, dua na yabaki ni kena vakasosataka sara na noqu bula na cakacaka ni butobuto, na tevoro, o Setani kei na nona agilosi sara ga, sa vakayagataki au sara vakaca, vakaloloma sara ga, basuraki au sara ga vakaca. Au nanuma kina na vola i na Joni wase e 10, tikina e 10, sa sega ni lako wale mai na daubutako me butako ga, ravuravu, vakarusa. Na wekaqu, kevaka e dua e vakila ni basuraka tiko na bula, vakila ni sa vaka o yavalati wale na bula ni matavuvale, sa sega ni kila tiko na ka sa yaco tiko kina, sega ni kila me caka vakacava. Na wekaqu siga edai, au via tukuna vei iko, o Jisu e rawa ni sereki iko ena yakavi vinaka tale edai. Ia na ka e yaco kina na noqu bula. Matai, au toso tu mai, au nanuma ni sa dua na ka ya, baleta noqu tutu vakaovisa, au rogo kina, au vakauniform kina, au boletaki au tiko baleta ni ovisa. Ya na cakacaka au cakava tu na, au private sara ga, au toso mai ra. Noqu bula kece ya, au private tu ga na lima na yabaki ya. Noqu cakacaka na daumateni. Na mateni, mateni, oti sa oti na bia, qai dau noqu cakacaka tu na gunu hot stuff. Ia ni sa oti na hot stuff na wekaqu siga edai, noqu vale vei au sa vaka tu na veivakarua ena weekend, sa vaka tu na vale ni Carlton Brewery. Na wekaqu siga edai, sa boi tu ga kina na bia. Haleluya. Ya na ka e yaco tiko vei au ena yabaki lima na yabaki ya na wekaqu, ena siga tale edai. Io, o ratou na wekaqu sa yawayawa sara ga vei au. Sega na wekaqu e toso voleka yani vei au. Sa qai o yau duadua tiko ga. Kila, susu mai na bareki. Au kila da tiko volekata na bareki qoka. Bareki ya, na matanivale ga e sana qo, vale sana dua, dua tale matanikatuba ya. Ka kece yaco tiko mai ni vale qoka, kilai tiko sana ya. Sa qai lako, sa levu na itukutuku lako, ia sa toso tiko ga na ilakolako. Na wekaqu siga edai, na lotu, sega tale ga ni bau mai veisiko vei au na lima na yabaki ya. Au kila vinaka tiko, ka kece au biuta tiko na mani qaqa ni sere, ka ratou na lagata qoka, o ratou qo na siga vinaka edai. Ia na ka e yaco tiko vei au, ia na wekaqu siga edai, dua na gauna meu sa vakalelekataka. Au tu ena public bar. Kila ga ni sa da viavia vinaka cake vakalailai. Sa da viavia lako laivi kina, sa vaka e ca toka. Sa da qai vakamaokotaka, vakavinakataka na noda sakasaka. Sulu vata ga o yau sote, sega ni kila ni sa vosa tiko ga vei au na Kalou, vakarautaki au tiko. Au tu sara tu ena public bar, au vata dua na turaga ni Japani, keirau dau vuli martial art vata tiko. Ena rua na yabaki ya, 90, 91. Keirau tu sara tu ena public bar. Veimama sara tu ga na mequ bilo bia. Au sa biuta i ra vaqoka. Au sa tukuna, o iko sara ga sa mai vakaleqa tiko noqu matavuvale. O iko sara ga sa mai vakarogorogocataka tiko na yacaqu nikua. Sa ratou mai vakaloloma kina na marama watiqu kei na dua na luvequ ena gauna ya. Iko sa na tiko mai keri. O yau sa lako. Noqu lako mai ya, dua mai na taxi Suva cici ena boro. Se cici tu ga au sa qiri vua dua na qase ni lotu. Kerekere, qai lako ni vale, daru sota i vale. Sa keirau sota i vale, au sa tukuna, sikovi au dua na macawa. Qai soro ga na qase ni lotu qo, niu sa kerea ga na lotu me sa lako mai veisiga. Noqu lako tu ena yakavi ni siga, matai sara ka au cakava qo. Au sa vakatutusa sara ga vua na Kalou. Noqu vakatutusa oti ga vua na Kalou, au sa vakatutusa sara vua na marama watiqu. Vakatutusa, na tamani veitagicaki qo na wekaqu. Tamani veitagicaki qo. Na tagi kevaka dua na tagi vakaitamera, na tagi kece dau cakava tu e tagi lailai, a tagi levu duadua. Au qai lai cakava qo vua na marama watiqu, noqu sa vakatutusa vua na wekaqu siga edai. Oti mai ya na wekaqu siga edai, sa sereki au na bula. Au sa vakila ni o Jisu ga e kauti au mai na public bar ya, meu sa lesu. Au tukuna tiko ni a sega ni sikovi au na lotu. Sega. O Jisu ga vakamuri au tiko na wekaqu ena siga edai. Ia ni sa lako ya, au sa kea ga, noqu veisau ga na 91. Au sa tucake sara, au sa lako. I kea o Naboro se dau lewe tiko ni tabacakacaka o Suva. Mai kea ga, sega tale ni waraka na siga dina. Au sa veisiko sara ga i vale. Au qai veitu qoka ena veivalenilotu qoka. Au se cakava ga na gauna au soli bula kina 91. Sega tale ni waraka na siga dina, se dau caka lotu masumasu se cava tale. Sa tucake sara, sa lako. Noqu dau suka mai na cakacaka. Au sa i vale ga veisau. Au sa curuma sara na veivalevale. Baleta niu vakila na ca ni ca a veisiko au kina na ivalavala ca. Au cakava tiko na veisiko dina, au qai veisiko tiko vei ira na yada kei ira na vakaloloma, au cakava tiko. sara ga mai na gauna sa soli bula vei Jisu. Au qai lai tabaki me siga dina ena 99 mai na 91. E vitu vakacaca na yabaki noqu siga tuberi tu ga, ia au liuliu tiko ni mataveitokani e loma ni tabacakacaka o Suva. Lako tu na wekaqu Sai, sega ni suka i muri, sa toso tu ga. Meu tinia na wekaqu Sai. Kila na gauna sa tu cake kina meu curu i lotu, i valenilotu. Qai lai tau tale mai vei au na vosa ya. Au sa lako yani sulu vakatoga, sulu vakatoga yani valenilotu. Au sa lako yani, na soso ni turaga ratou qai tukuna tale mai vaqo vei au, qori. Sa qai curu tu mai qori au vavakoso, matani tamata mateni. Ena ca ni ca sa tiko, au sa lai cakau tale kina au vavakoso. Na wekaqu Sai, au bolea tiko dua na bula nikua. Kemuni na dau ni veiqaravi vakaovisa tiko keka, sa ni vakarorogo tiko mai na siga nikua. Au via tukuna vei keda ni o Jisu e rawa ni vukei iko na wekaqu Sai. Niu biuta mai ya, sa toso cake na itutu, sa vaka e kureita na veisau, sa liutaki oti na Kalou. Me yacova niu mai cegu na 2019, au tara na itutu vaka Assistant Commissioner. Noqu cegu mai kea, sa mai tiko kina qo, sa muria tu qo na veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma na wekaqu Sai. Sega na koroi, o Jisu e veikau. Au via bolea tu na wekaqu Sai. Sa via bolea tiko turaga talatala veisiga qoka. Kana marijuana. Se o dau mateni sara tu ga. Na wekaqu Sai, au na public bar sara ga. Sega tale ni tiko vaqo e saqata qoka mo qai kacivi. Public bar ga. Au sa tukuna sa tu keri. O iko sa mai vakaleka noqu matavuvale, au sa lesu. Au sa lesu, io sa lesu ya. Na gauna au toso kina cakacaka na wekaqu Sai, sa vaka au raica na veisau. Vanua kece au toso kina meu lai head-taki na veidivision. Ni bera meu tara itutu vaka Assistant Commissioner, raica na veisau. Sa vaka e favour-taka tiko ga na Kalou na ilala qoka. Au bolei keda na cakacaka. Kemuni cakacaka tiko qoka. Jisu, Jisu, Jisu. Qaqa ni sere qoka, liu tiko. Kemuni ga Jisu. Na qai lai oti ya, au sa vakila na reki, na marau, na vakacegu, sa qai tagi vua na Turaga, Turaga, kemuni ni a kauti au mai kea. Me vanua au sa tu kina qoka. Na noqu tagi ya. Na wekaqu Sai. Ratou sa mai tiko na turaga na Vunivola Levu. Ni tiko na turaga ni vakalotutaki ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Turaga veitacini vakaitalatala. Ni tiko na wekaqu na siga vinaka edaidai. Au mai tukuni yalotaga vakalekaleka. Au veibulai tale tiko na siga vinaka nikua. Sa vaka tiko na kena levu. O ratou na lagata koto na sere qoka. Au a vola ga na gauna ga keitou tiko kina mai Vatukarasa, na lima beka na macawa sa oti, veivakalotutaki ya. Au toka ga dua na yakavi, au sa vola na qaqa ni sere qoka. Na ka kece au tukuna tiko qoka, e tiko i ke na wekaqu Sai. Sa na lagata tiko ga na makubura na turaga talatala. A tiko qoka o Tiko. O rau na gone rau tiko qoka, rau luvedra koya gone vei au. Rau gone tale ga ni Bau, rau vasu ga i koro. Rau na gone qoka. Rau lako mai Yasasavara, ratou tiko sara mai Nadi. Yacana qo o Jikakua. Yacana qoka o Elenoa. Ratou sa laga tiko vata kei Tiko ena yakavi vinaka tale. Qo na matai ni gauna me ratou na laga sere kina vakosipeli. Na cuva vei Jisu kei na masu ga ena yakavi vinaka tale edai. Dua mada vakasau vua na Kalou. Na wekaqu siga nikua. Oti qoka, ratou sa na curu mai na stage boys.